Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip. Ia, muamua ona ou faatalofa atu i le paia o le tatou atunuu, i le suafa manumalo o Iesu Keriso ou te faatalofa atu ai ia Samoa atoa ua faafofoga mai ma maua mai lenei polokalame ua faatinoina e le Matagaluega ma au nei o le Minisita o Tina ma Tamaitai. Ia, po o i lalo foi o le poloketi $2 miliona pei ona i ai nisi o faafitauli o lo o tulai mai, nisi foi o sui o le tatou atunuu o lo o tetee pea ma faatino ia uiga le migao foi, ia, ona o le le malamalama i nisi o faafitauli. Ae o le taimi nei e le iloa avatua o se update laitiiti aua le faamoemoe. O lea ua uma ona tapena le Matagaluega i vaega uma, atonu e le o toe mamao ona tuu atu lea i tua o le seleni, pei o le 1.8 miliona i tua i itumalo e faatino ai le poloketi muamua o le $150 a le tagata taitoatasi. Ia, e ese lea ma nisi poloketi ua finagalo ai ia Taitaifono ma itumalo e faatino pe a uma ona tufa le 150 ae le maea le seleni. Mo lo outou silafia e lo o taumafai le Matagaluega e faatino lea tulaga i tua mai e le i oo i le vaiaso mulimuli o Fepuali o le masina lenei. O le lua o le update o le taumafai lea e tau faasaosao nisi foi o faamatalaga aemaise foi o mea o lo o vevesi ai ia i luga tafailagi i lenei vaitau. O le vaega muamua o le vaega lea o se update mo Faasaleleaga numera 2 ia Magele Sekati. O le Taitaifono lenei o Magele, o Faasaleleaga 2, mo le faamautinoaina e le o i ai se solitulafono o aafia ai lona suafa i totonu o le Matagaluega. O le taimi nei, o tala salatua o lo o tauave, ua lou faapea ua gaoi e Magele pe faaaoga pe faaaoga le tatau le seleni. Ae o lo o maumaututu ia lipoti o lo o i totonu o le Matagaluega, ae ese foi i le Matagaluega o Tupe, e le o faaaogaina seseina le seleni. Sese ia faamatalaga o lo o tauave. Pau o lea, o le aafiaga o Magele i lalo o le Tulafono, o le timing sa ia faaaogaina le seleni i poloketi. O le timing, o le taimi lea o lea sa faatino ai le palota, a o lo o galue pea ia le poloketi i tua i fono faavae. Mo le tou silafia le, e le i ai se taiala faapea a le poloketi i le 4 tausaga ua tuanai. A ua matou matauina, o le aafiaga o le suafa o Magele i le faatino pea o le poloketi a ua fai ia faiga palota, ua fai ai foi ia taiala i le taimi lenei. Lea ua mafaufau e fai taiala, e oo i le taimi e valaau ai sui o le palota, ona aveese mai lea o sui Taitaifono mai i faiga palota po o Taitaifono, ae omai e stand down, ae lafo pea se i faauma galuega o le Fono Faavae, ona tapuni ai lea. Ona mo le tou silafia, i le paeaiga ua tuanai 17, e le i ai se taiala e tapunia ai le poloketi a o faatino le faiga palota. Sa tatala uma ia faiga o le poloketi e le i taofia. Atonu la o si tamai vala laitiiti lea, o lea e vevesi ai nei le tatou faigamalo ma faapea mai, ua faaaogasese e Magele ia seleni ia. Ae mo le silafia, e sese ia faamatalaga. Ma ou te tatalo atu ai mo e o lo o o ma faalele faamatalaga, ia tatou faaeteete foi i upu ia o lo o lalafo, aua e mafai ona toe faasaga mai ia te oe, ona e le o i ai ni faamaumauga a le Matagaluega i lea tulaga. Ia, tatou faasolo mai ia Salega 1. O le isi foi lea vaega o lea e faalogo ma maua, ua aumai tala i le faaaogaseseina o le seleni. Mo le tou silafia o le taimi nei o lo o faatalitali pea le Faamasinoga a Salega 1, le tama lea o Fepuleai. Ona o le taimi sa faatino ai le poloketi, ia, sa uma ona saini le konekarate ma se tasi na te fausiaina le fale o le poloketi ma ave ai le 200,000 e faatino lana poloketi. A o le mea ua tupu, ia, ua sola lea tamalii i Tutuila nofo ai. O le taimi nei, ia, o lo o faatali le faamasinoga foi a le fono faavae lea Faasaleleaga 1, ia, ma le tama lea po o le kamuta lea ua ia sola ma ave le seleni a le o le Matagaluega, oi po o le Taitaifono foi po o le Fono Faavae. Ia, o lea foi ua manino, e le o faapea ua faaaoga e Fepuleai se seleni, o lea e manino lava i lalo o Lipoti a le Matagaluega ma i le Ofisa o Tupe, e le o faaaogaina se seleni pe faaaogaseseina se seleni e lea tama o Fepuleai. Tatou faasolo mai ia Aana Alofi 1, tama ia Fesolai. E lelei foi le faamanino o lea tulaga ona o lea agiga faapea ua faanaseseina le seleni. Mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, e le i faaaogaina foi seleni sese e lenei Taitaifono ma le Fono Faavae. Mo le silafia, sa i ai se nonogatupe, oi sa i ai se teugatupe i le UTOS a le faaitumalo lenei. Ia, ae ua tuai le process atu i tua o seleni a le Fono Faavae, na mafua ai na faaaoga mai le 50,000 lea, e aumai e cover ai expense a le Fono Faavae mo lea taimi, se i faatali le finance o release atu e le Ofisa o Tupe. Ia, a o lenei foi ua faailo ma faailoa, ua faaaogasese e le tama lenei le seleni, ae le o i ai se faamaumauga o faaaogaseseina se seleni e lea foi Taitaifono. O mea ia e fia faamanino ma fia faailoa i le mamalu o le tatou atunuu, ona o lea foi e faaseseina ai le lautele ma le toatele o e ua faafofoga mai. Mo lo outou silafia, ua ou taumafai lava e fai lenei tulaga, ona ou te talitonu e le i manino lelei ma faailoa manino e le Matagaluega i le Paeaiga 17 ia tuuaiga nei ua tu mai nei i totonu i le Paeaiga 18. Ia mo le tou silafia ina ua matou tulai mai, sa ou sau loa ma taofi le, le ia, ia tatou fale ia Taitaifono po o fono faavae, ona o le Paeaiga 17 e i ai uma o latou sui ia. Sa fai faalelei le tusi, tapena lelei, ia ma ave loa e faamaea o latou galuega faatino. Taofi uma ma le faaaogaina o le seleni. Ia ma faaleo i ai, e i ai se taimi ona toe tatala lea. Ia, na outou silafia, o le aso 12 o Ianuari, na toe tatala ai, ae tatala la, ua lalo o le Paeaiga 18. Ua uma ona tapena taiala, o mea uma lea ua i ai, pau o lea, o le faagasologa o le process, o lea ua faatino. Pei ona fai atu, o mea uma sa taofi se i tau tapena se taiala, ona o le tele o faafitauli sa tutupu mai i le Paeaiga 17, lea ua teuteu ma faufau ai le Paeaiga 18 mo lenei vaitau. Ia, mo le pau na sina update, a i ai ni fesili, o le taimi lelei lea e tuu atu i le tatou, po o ai lava e i ai se fesili e fia malamalama mo le Fono Faavae. Ma le faaaloalo lava. Faafetai lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega, faafetai i le faamalamalamaga manino. Ae o le toe fia tuliloa atu lava o si vaega lea na e saunoa i ai, o la ua manino mai ia faipule na i ai ma tupe ma tuutuuga ma latou faagaoioiga faatasi ai foi ma faamaoniga e pei ona silafia uma lava mai le Faamasinoga o Nisi o Faipule. Peitai, o le fesili lea e fia tuuina atu i lau Afioga faamolemole lava le Minisita, o le polokalame lea o atinae le $2 miliona, na e saunoa o lea o le a faamuamua ia le vaegatupe lea 1.8 miliona, agaga pipii mai ai tua ma le fasi fuaiupu e faatupe ai ia $150. Se i toe faamanino mai lava le vaega lena faamolemole. Ia, faafetai. Mo lo outou silafia, o le 1.8 miliona, o le seleni lea o le Paeaiga 17, o lea ua faamaea, ia e faatoa maea nei la ia Iuni. Ia mo lo outou silafia, o lea ua Fepuali, Mati, Apelila, Me, Iuni, toe 4 masina. O le vaavaai mamao o le Malo, aua e uma loa Iuni, Iulai, toe entitle Fono Faavae i le $2 miliona. O lea sa tapena ai e le Malo ia se poloketi ia vave ona faaaoga le seleni i le 4 masina lea. Lea la sa tatalo ai ma faailoa atu e le Faigamalo le poloketi le back to school, back to school e 50 i tagata uma o lo o aumau nei i le tatou atunuu. Ia, o se faamama avega mo le ae o le fanau ma tapena ai o tatou fanau i lenei foi amataga o le tausaga. E le o faapea e faaauau ai, just a one off project, ona o le puupuu o le taimi, o lea sa autilotilo le Malo mo se vaega e faaaoga ai seleni lea, ae le i fiti mai le $2 miliona i paeaiga 18 o lo o i ai ma tapena atu ai. 32,250,000 le tupe lea na faamanino mai ai le Taitai o le Malo e faaaoga mo le $150 lea a le tagata. E le o manino lava po o le $1.8 miliona lea a itumalo lea o le a faatupe ai le $150 lea. Ia, o na e manino lava pei ona faailoa atu, o le faataitaiga lau whanga pea lau itumalo. O lau itumalo o le 4,000 i le 5,000 le latou population. Ia, a faapea la e $150 le tagata toatasi, pe faaalu ai le 700,000 i le 800,000. O le faataitaiga. Ia, ona uma lea o le 800,000 lea i le 1.8, totoe ai le 1 miliona mai lau 1.8 a lou itumalo. O le 1 miliona lena, ia mafai loa ona fai ai nisi poloketi e faatatau i lou itumalo. Pei o fanau ia e aooga i le luga i le Universite, ia, po o a foi ni auala galue e fia fai. Taufaga i le taimi puupuu lea e 4 masina. A mo le, e i ai itumalo a tala latou 1.8, e tala lava maea ona o le toatele. Pe le i ai ia mai le vaega lea mai Vaimauga 1 se i paia ia Faleata 4. Mo lo outou silafia a tala le tai 150 o itumalo ia, e uma ifo pe alu ai le latou 1.4, 1.6, e uma ifo la, ua uma le seleni ua leai se latou poloketi e faatino. Ia, na o le latou operation cost lea e totoe, ia, ae tapena mai le latou lipoti, ona faatali loa lea i le $2 miliona lea e fiki i totonu o Iulai i le masina o le tausaga lenei. E toe faatumu la i le 32 miliona $250,000 le 1.8 miliona lea o le a faaaoga e faatupe ai ia vaega muamua ia mo tamaiti aoga. Lea e taumafai lava e faamalamalama atu, e leai se tupe a le Malo ona mo lou silafia, o mea uma e faatupe ai le Malo, e tatau lava ona fai le poloketi, o le paketi, approve mai i le paketi. O le 32 miliona lea e pei ona e taua, o le tuufaatasiga lena o le aofaiga o le population Samoa 215,000 tagata. Ia, ona calculate lea e le 150 o le tagata taitoatasi, lea e maua mai poloketi ia i tua i itumalo, e maua ai le 32 miliona lea e taua e le Afioga i le Palemia. Tuliloa atu lava faamolemole lau Afioga i le Minisita. A maea le tatou financial year ia Iuni, ae le i uma la ona faaaoga le tupe a le itumalo, e ono faaopoopo la le tupe totoe i le $2 miliona pe toe ono foi i totonu o le special account? Ia, e mafai ona toe carry forward, but o le mea lea e taumafai faamalamalama, o le atili ai ona tele le seleni e le i faaaogaina, ona o le puupuu o le taimi lea sa lea totoe o le 1.8, pei ona ou fai atu, e uma nei ia Iuni le a fiti le 2 miliona, e le mafai foi ona aumai le 2 miliona seiloga ua kilia atu lipoti o le 1.8 million. Ia, e toso lava ma tuai ai le faagasologa o le aumai tua o tatou poloketi e pei ona tapenaina. Ia, o le faaaoga, aua o le mea lena lea na avatu, o le faaaoga tatau ma faaaoga lelei, ia, aua foi le lumanai manuia o itumalo. Lau Afioga i le Minisita, tautala atu, tuliloa le vaega lea o le $150 lea mo le, ae fia fesiligia lau Afioga i le process, o le a le faatinoina o le process, pe o lea o le a lea ua mautinoa o le a taoto atu i le Fono Faavae, a o le process pe ave faatalosaga, pe fai se survey, vaega faapena, ia ona faasafua lea o le tatou $150. Ia, faafetai. O lea ua taoto atu i tua i Fono Faavae, aua le latou faatinoina o lea tulaga. Ae o le process, o lo o tapena le Matagaluega se form e tatau ona saini ai ia ma faatino ai nisi o fuafuaga e aumai ai records, aua foi le tapenaina o lipoti ma le leleiga foi o nisi o mataupu e manaomia e le Matagaluega. Ae o tua ia, o lo o avatu le lalago ma le faamoemoega i le Ofisa o le Fono Faavae ia ma Pulenuu ma Sui Tamaitai, ia aemaise foi le Komiti. Mo lo outou silafia, ua silafia uma e nuu ia latou tagata o lo o nofo i totonu o nuu. Na pau o lea, ia faamaoni komiti, ia faamaoni le pulenuu, ia faamaoni foi e o lo o tufa le seleni, e, au, e ave le seleni, ae aumai o latou faamaumauga. Ae leai se vaega foi lele pe tau apply, pe tau aumai se tusi talosaga. Mo le tou silafia e i ai ia itumalo ia e maua pe tetee le, le poloketi. O lea foi e i ai fuafuaga a le Matagaluega ma a faapea o lo o feteenai pea finagalo i totonu o itumalo ia, e i ai le avanoa e mafai ai ona taofi mo se taimi, ia se i tau feutagai ia le itumalo nei. Ae le faapea e taofi ai ia faiga faavae o le Malo, o lo o faatino lava ma alu ia galuega a le faigamalo. Ae a musu ia itumalo ia e faatino, ia e mafai lava ona nofo latou e le aai, ia ae faaaoga pea le process ua tapenaina mo itumalo uma e 51. O lo o i ai ia nisi o mataupu o lo o toalia ai ia nisi foi o itumalo, aemaise lava o feteenaiga foi lea o filifiliga o Taitaifono. A o lau fesili lau Afioga pe o le a afaina ai la le aafia ai le aso ma le taimi o le a faasafua ai le poloketi lea i le tulaga o lo o i ai mataupu o lo o toalia ai ia nisi o itumalo. Ia, faafetai. Ou te talitonu e leai se mea latou olia fua ia fuafuaga a le Malo i faiga faavae ia lea e tapena mai tua e nisi foi o tagata. O lo o tatou faalogo ma tatou autilo ai foi i ata o lo o aumai i luga i le upega tafailagi. E mo le tou silafia e le mafai ona taofia ai le process ma faiga o le Malo o lea ua tapena. E le taofia ai foi ia faiga o lo o taumafai le Malo mo se leleiga ma manuia o tagata i tua i itumalo. A faapea mo lo outou silafia lo outou silasila i ai, e le o faapea o nuu uma, na o nai tagata, ia a o tagata foi o lo o lalago i le isi Vaega Faaupufai. A ou te talitonu a faapea e tuu i se mea o le finagalo loto maualalo, ia o le tapuai, tapuai lelei, ia ma aumai le latou faamalosiau, ia ma trust, trust le Komiti lea o lo o galulue, aua ia oo atu ai le manuia ia te i latou uma. Aua po o le a le mea lea e tupu i le taimi nei, ia, a taofi atu nei le poloketi a le nuu, ua fiki uma le, ia le nuu atoa, a na o nai tamai matai lava ia e pito mai luma ma aumai e aumai o latou faasea. Ae o le a aafia ai uma le lautele o le nuu, po o le lautele foi o le itumalo. O le mea lea, e le o faapea o le a taofi ai pea fuafuaga a le Malo aua se manuia o tatou atunuu ia ma tatou itumalo. Ia, o se mulimuli faamolemole lau Afioga, tulaga o faiga faavae. Faamolemole lau Afioga pe o i ai ni faiga faavae fou, ia o lea ua faataoto mo le tatou $2 miliona, ia a o a foi la faiga faavae fou? E i ai foi ni faiga faavae sa i ai muamua a ua toe sui? Faamolemole. Ia, faamalo faafetai. O le pei lava ona ou fai atu, na ou sau loa i lenei Matagaluega, taofi uma loa le Fono Faavae. Ia, ae fai le steering committee, mo lo outou silafia o au le Taitaifono. Ia, o steering committee e toafitu ia Minisita ma Sui Minisita, ia ma nisi foi o sui o le public mai tua, e toaono. Ia, o le steering committee lea o lo o faia uma lava ia tonu ma le agai i luma o le Fono Faavae. E tele ia suiga sa matou faia, e pei o le silafia o le tofiaina lea o le Taitaifono. O le tulai mai lea o le Taitaifono, ona saili lea o ona sui e lalago ma galulue faatasi ma le Taitaifono aua se manuia o le itumalo. Ia, aemaise foi o le tofiga o le aufaigaluega, na outou vaai ai sa mai le 3, lenei ua 5. Ia, ma nisi lava fuafuaga o lena ua uma ona tapena. A o le tele lava o isi suiga, o lo o lalago i le $2 miliona lea faatoa maua nei ia July, a o tapenaga uma na sa tapena i ai, lea la ua tatala, a ua uma ona faatino lea taiala ia, lea ua sologa lelei ai le Paeaiga 18. O suiga ia ua sau mai lau Afioga, o lea e matau atu i le faatoa amataina o le poloketi, sa i ai le tapu foi lea e le mafai ona apalai pe auai se tagata o lo o galue i le taimi nei e avea ma EO po o galuega foi e tolu maualuluga o le taufaavae. Ia, e sao lelei lava lau saunoaga. A mai la le tulaga lea ua i ai nei i le. O a faapea e tofia oe i tofiga ia e 5 o le Matagaluega, o Ofisa o Taitaifono, e le mafai ona e faigaluega i lalo o le tatou faigamalo pe i se isi au galuega i se isi mea, ona o lea ua e full time lau galuega i ofisa. Ae mo le tofiaina o sui o nuu, ua uma foi ona tapena taiala. O sui o nuu ia le le komiti lea e 50 e tai 20 isi itumalo, e 5 nuu, 6 nuu nai luga ma le 5 nuu nai lalo e 14 sui. Ia e i ai le e le mafai ona piki ai se isi o loo faigaluega i totonu o le faigamalo. O le lua, e le mafai ona piki ai se isi o loo faateaina i tua o le nuu. Ona o le lona tolu, ia e i ai le sui o le tupulaga, tatau foi ona i ai se sui tinā. Ma e 50% tinā, 50% alii. O komiti ia e 20, ia ma le 14, ma le faaaloalo lava. O le a la le exception lea ua fili ai ia le sui o Vaafunetii ia Fuimaono lea ua i ai totonu o le toalima lea? Ia, le te talanoa mai i le Taitaifono. O le Taitaifono, e le o lalo lalo o le PSC. Ah. O le talanoa atu vaega foi a le EO ma le... E le EO ia le tofiga o Fuimaono. O Fuimaono o le co-chairs, o le sui Taitaifono soofatasi ma le tama ia Mauu. E le o lavea la ia sui Taitaifono ma Taitaifono i lalo i taiala ia ua uma ona tapena. Faafetai lau Afioga. Ae se i see ifo la i le itu lea i le vaega foi la ea lea e gafa ma galuega faavaitaimi. Galuega faavaitaimi ua amata, ua le e taatia atu foi i le Fono Faavae. Ia, faafetai. O la e faaauau lava le process masani. O le taimi nei o lo o ave lava i o le MCO ia lisi o tagata. Pau le mea o lea e tasaini atu e Fono Faavae ma faamautu latou tagata o itumalo. Ae ou te iloa e i ai le teuteuga mo le agai i luma o lo o tapena atu. Ia atonu foi e oo i se taimi ua faamautu lelei, ia ona ou taumafai foi lea e faailoa atu mo le lautele o le tatou atunuu. A o le taimi nei o lo o faaauau lava le process masani lea. O la ua toe foi o le MCO le avega lea ma le faamautuina o tagata ia e ave i fafo. Ua sa i le Treasury i le taimi ua tuanai. A o lea e agai lava tagata i Fono Faavae e lesitala mai ai Ia, latou igoa. O lea lava. Manuia lau Afioga. Mafai ona afea i lau saunoaga o lea e le i e le i aumaia lau folasaga. O le a lava tapisa le tulaga lea i le toafa foi lea faapea na apalai ia lea faapea mai e le i apalai. Mafai ona faamanino mai faamolemole le tulaga lea. Ia, faafetai. Ou te talitonu o lea e luma ia te au ia tusi ia o itumalo ia e fa mo lo outou silafia. Ia, o le tusi tetee o le Faleata 3, na tusi tetee lava. Sau ma lana tusi lea e faaipoipo mai, ua ia faatonua mai le Minisita ma le Matagaluega. Se i faafofoga pea i ai. Ua ou tusi atu e tofia nei au e fai ma Taitaifono o le Fono Faavae o le Itumalo Faleata 3, ona o mafuaaga nei. Ua faalima ona filifilia au e lou itumalo e avea ma faipule. O le faaaliga lea mo le latou faatuatuaga. E leai ni faafitauli sa tulai mai i le taimi na avea ai au ma Taitaifono talu ai. Na le faatonuga mai o le Minisita ma le Matagaluega, le tusi lena sa aumai e le Faleata 3. Ia, ma le tusi tetee atoa lea, ia, e faigata a lau lenei ola se ni parakalafa o le tusi tetee sa aumai e le sui a Lealailepule. Tatou omai laia i Faasaleleaga 2. O le tusi lenei a Faasaleleaga 2, e faatonu mai ai foi le Matagaluega, ma au nei o le Minisita. Ua ou tusi atu ina ia tofia au e avea ma Taitaifono o le Fono Faavae, ona ua maea le faiga palota a le atunuu, ma ua ia te au le faatuatuaga o lou itumalo, pei ona faia i le tulai mai o le faipule sa i ai. Ia, a outou faalogo i le faiga o le tusi ma le tonu, o lo o faatonuina au le Minisita ma le Matagaluega e le faipule lea o Faasaleleaga 2. Pau lava na upu o le tusi, sau loa ma le tusi tetee, e 3 ia laupepa. Ia, tatou oo mai i Falealupo. O Falealupo, e le aumai se tusi. A na o le mea lea e tau o le CV, faailoa uma mai ai ia agavaa ma ona tomai, lea tou te silasila mai ai. Ae leai se tusi talosaga, pei ona tatou silafia uma lava le faiga o le tusi talosaga. E te talosaga aloaia mo le avanoa, ae te le faapea e te tusi mai e te faatonuina se Minisita po o le CEO po o le Matagaluega, o oe o le ala Taitaifono. Ia, tuu mai loa i le tama o Lepa. Ia, e leai se tusi sa aumaia. Na o le tusi na aumai, ona o lea ua i i, e le o i i, a o le tusi sa aumai, e faailoa mai fai mai ona ia o le Taitaifono o Lepa. Tuusao mai lava lana tusi, ia, e le auala mai ia au, ae na alu i le CEO ma faailoa mai ai. Ia, o tu na ma aga o lo o faaalia ai le tetee tele i taumafaiga o lo o taumafai atu ai le faigamalo. O lea lava e manino i latou tusi sa aumai, e le i faapea sa talosaga, ae sa pe faatonuina le Minisita ma le Matagaluega i le mea e tatau ona fai. Ia, pau lena sina update e avatu i le i tusi talosaga pei ona misi ai, e le i apalai ia itumalo ia e fa, ae na latou tusi e faailoa mai ai o latou o Taitaifono ma taumafai ai e faaoa le faasese foi taiala ua uma ona tapena. Faafetai. Lau Afioga, toe tasi lava lau fesili. Ona ou te iloa lea sa saunoa ai le Afioga i le Taitai o le atunuu ma e maumau pea le saunoa mai a lau Afioga. E i ai itumalo foi ia o tatou Taitaifono Soofaatasi. E mafai ona e faamanino ia ave i ai le tulaga o matafaioi a Taitaifono ia e ia Taitaifono Soofaatasi, Taitaifono muamua ma le Taitaifono lona lua faamolemole. O Taitaifono ia, e leai tele lava se suiga. O la tutusa la aiatatau i le faatinoina o le galuega a le Fono Faavae. Na le lua lava le eseesega o lo o i ai, o sui e na te pikia e avatu i totonu o le Fono Faavae. Mo le faataitaiga, o le itumalo lea e 20 ia sui. E 11 sui o lo o avatu i le Taitaifono numera 1, ia ae toa 9 sui o lo o avatu i le Taitaifono numera 2. A oo foi la i itumalo ia e 14, e 8 sui o le isi ae 4 sui o le isi. Ona o le a outou silasila nei i le tofiga o lea e tofia ai, e le o faapea o tofi faaituau. Ae a tatou tilotilo i totonu o le Palemene, e 31 sui o le Vaega Faaupufai lenei o lo o i totonu o le Palemene. Pei o na o lo o lilifa i ai le faatinoina o le faiga o le taiala lea. E oo foi la i le saini o le process, ia, na outou silafia ma outou faafofoga. E maea le faamoemoe nei, ia, ona matou faasolo lea e toe siaki atoa ia tatou lipoti, ona o le tele ia o nai faafitauli sa tutupu mai a o latalata i le palota. Ia o lea la tapena ai. O le ala foi lena o le faatino o le saini. O lo o saini uma ia Taitaifono e toalua, but e compulsory le saini o le Taitaifono numera tasi. E le mafai ona compulsory ma le lua, na o le tasi lava, ona o le control lea e taumafai e tau fai atu, ona ua tele lava le faaaogasese o le seleni i le Paeaiga 17, aemaise lava le taimi o latalata i le faiga palota. Ia, po ua tali lau fesili. Ia. Faafetai, ia avea ia ma fai ma sui o le Afioga i le Peresetene. E i ai lau, ona e lelei pea le faailo atu pea mo le ofo silafia, ona e, mo lo outou silafia, ona lea pei ua tetele mai upu a le Taitai o le Itu Agai ia te au i taimi ua tuanai. Ae mo le silafia, o Samoa ua uma ona tofi. O le va nonofo ai o Lufilufi ma Atua, o Lufilufi e tausi, o le matua o Atua, e tausi e fale e Atua. Mo lo outou silafia la, a tuu i le ma va nonofo ai faaleaganuu, o Tuilaepa o lou atalii faaleaganuu. Ioe, o Lufilufi o le matua. Ona ia e faalogo ma usitai i le mea e fai atu ai Lufilufi e fai. A oo foi i totonu o le faigamalo lenei, ona ia o le Taitai o le Itu Agai, a o au o le Minisita o le Matagaluega. E le faalogo se Minisita o le Matagaluega i se Taitai o se Itu Agai, ae faalogo le Taitai o le Itu Agai i le Minisita o le Kapeneta. Pau na o ni vala e tau faamanino ma faailoa atu i luga o le tatou faamoemoe i lenei aso. Pau o lea, a faapea e aumai ni ona fautuaga e aoga ma tatau, e talia e le Minisita. Ae a faapea e le aoga ma tatau, ia, mai lava ma faapasi. Pau le tatalo a le Minisita, alofa pea le Atua, maua e ia le loto maualalo ma taitai ma fesoasoani le Atua i lona mafaufau, aua le agai i luma, aua ua matua foi le soifua, ia, loa foi lana tautua, ia e le o se tagata foi e tauvaleina, ua leva ona tautua, e o se tagata atamai, ia, ae ui i lea, ia o lo o faatino lava ia nei sauaga i le lea lava ua lua paeaiga ua faiaina ai lana Vaega Faaupufai, ia, o lo o taumafai lava e fai le tetee i le vaega nei. Ia, pau na se tuualalo e tuu atu mo le silafia e Samoa, o Samoa ua uma ona tofi, ua iloa ia paia ma mamalu. E leai foi se poto ma se vave e mafai ona toe suia ia suiga ia ua uma ona tapena o tatou matua, lea e i ai Lufilufi ma lona fono faavae ia Atua. Ma le faaaloalo lava, faafetai ma ia manuia lenei aso.